Tus no yog Pov tus, Pov Yaj tom Phu La Xi tus. Tus pem kuv tsis paub, tsis paub yog hu li cas tus no. Khub mas sib phim tiag tiag. Ua yog. Cas tsis txawj ua kub xwb lauj, kub mos. Yog txawj kub mas kub zoo ntawm no mas pom xwb xwb. Kub me lawm ntau. Nce dab kiag lawm. Cug laiv zoo tas tas. Yog lub nce dab ces pais luaj xwb dub, dub ua. Ua, ua yog pais luaj lawm. Ua laib khwv thiab lawm. Haib tiag tiag. Neeg coob dhau, thaij tsis pom li, pom neeg nkaus xwb. Cov koob thaij coob dhau. Ob tug no mas thiaj nrau pum tshav lawm. Ab yawg, ab yawg, ntuj ab yawg. Ua, sib zog dhau tau kub nrau av kiag. Ua, tus liab yog khiav os. Ua, nrau av kiag thiab lauj. Haib tiag tiag. Tsis yog dig dig, ib leeg kub nrau av ces. Lawv tus thaub qab, nws sib zog dhau ces tus thaub qab ces cia li nkaus. Nrau heev tiag. Ob yawg no mas sib phim dhau lauj. Haib tiag tiag.